Malɛ, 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 malɛ. Malɛ kɛ thok nath, malɛ kɛ thok nɛɛni nath, kä malɛ nɛy ti nath. Malɛ kɛ thiaŋ, kä malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ wädär, kä malɛ gɔaa ti thi̱n ɔ. Malɛ, mari kä guari, dämari kä nyimari. Malɛ mi gɔaa kä Africa kɛɛliw, Ethiopia, Kenya and Uganda, Egypt, Arab League, and China. Ɛn a gɔaa ti thi̱n ɔ. Ɛn dämandun Riɛt Col, cɛ bi raar kɛ jɛ rɛy thaak ɛmɛ. Jɛn ɛn dämandun ŋäc yɛn wän la bä raar bä. Malɛ, malɛ, malɛ. Walɛ. Cäŋ kä 7 kä pay in kɛɛliɛn. Run 2026. Ɛ 2026. Ci nɛr kɛ jɛ rɛy thaak ɛmɛ. Thaak diɔk mi tekɛ 40 some. Ci rɔɔdɛ soc ku bä min cä liŋ bä bɛ lar. But cä try kä ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Cä go̱r ɣöö nɛnɛ dee yɛn guic ɛ video dee lo̱k ɛ wä rɛc. Lo̱k ɛ wä bi kä lay. I don't know kuɛ. Bä ku lat bä cä share. Mi wiɛ wä jek ki dɔ̱ŋ biɛ jek ni wen ko ca lat dee public kä Facebook. Biɛ jek. Ɛ wä dhɔran wä Nuɛrä. Mi gɔaa. Mi askari. Mi general. Mi cɔal i̱ Solomon Taidor. Ɛ Solomon Taidor. Dho̱ lɔkä ka Kubi Town. Kä ciɛ Nyibiɛl dinɛ. Tëë ruacdɛ mɛ cä thia̱m piny kä Facebook. Malɛ, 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 malɛ. Tëë ruacdɛ mɛ cä thia̱m piny kä Facebook. Jɛn cä go̱r ɣöö nɛnɛ dee liŋ, dee yɛn liŋ. Kɛ latdɛ jɛ. Lakin cɛ wä rɛy lo̱k. Lo̱k ɣöö bi kä live TV. Cä share jɛ. Mi ciɛ jek, kiɛ ken yɛ jek. Bi ciötdɛ biɛ tay. Ɛ Solomon Taidor. Dɔ̱ŋ biɛ jek. Ɛ jɛ ni naan in bä ŋäraar kä bä rɛp mɔ yɔ bä ko jek. Mi cä duŋ Solomon, mi cä thuk. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ nɛy ti naath. Jɛn ɛn dämandun Riɛt Col la ruac ni wen mi lɛ news inɔ mi ti mi ca liŋ. Ɛn mi mal kɔn, mi mal yɛn kä mal bä. Min dee mat kä ruac Solomon Taidor. Cɛ rɛ mi cɛ gua̱a̱m tɔt cɛ lar. Kɛ jɛ rɛ juɔkä mi pay wäɛ. Kɛ cɛ nɛn cɛ ruac. Ɛmɛ tɛ̈r kɛ ko̱rɛ. Kä Yuay kɛnɛ Waat. Cɛ nɛn cɛ bi raar kä naan diɔ̱k. Cɛ ruac ɛ ɣöö ɣän cɛ ciöt kum de lar i̱ cɔalɛ RRS kiɛ RRA. Cɛ lar nɔnɔ. Cɛ lar ɣän cɛ rɔɔdɛ mat ji̱ IO kɛ ɣöö bä ko̱r tɛɛr kɛ kɛɛl. Bä nyieny kɛ kɛ ko̱r in tɛɛr kɛ ja̱ŋ. Ɛn mëë cä liŋ mëë cä wä kä lany cä la duɔr. Tëë ram ciɛl yɔr. Mëë cɛ ruac mɔ cɛ lat. Ca bi loc mëë cä wä kä live TV. Cɛ jiök ɛn ɣöö Taidor. Mëë ci bi raar ci ruac ma lat ɔ. Cɛ jiök ci ruac gɔaa. Cɛ la̱r wä Tɔŋ Liee, General. Cɛ la̱r wut mi cɔal i̱ Macuɛl. Cɛ la̱r wut mi cɔal i̱ General Thɔr. Cɛ la̱r Majök Aluak. Cɛ kɛ jiök Taidor ti lep ɛ bär. Tiɛtdɛ jɛ. Ruac cɛ lat ɔ. Bi rɛy kumä kä ɣa̱c ɣöö kɛ kum mi dɔ̱diɛn. Cä wä tiɛtdɛ jɛ. Jɛ lɛp dee bärɛ. Cɛ rɛ kɛ lɛp luaŋ, lɛp guɛk inan lɛ luaŋ wa käp inan nɛnɛ. Min kulɛ ben ŋä kä lany ɛ walɛ cɛ bi dhil thi̱n. Ruac jɛ latdɛ. Min dee ku lar tay dɔɔr ɛ Rɛd Col mi ruac jɛ. Ji̱n ni ji̱n wä Nuäärä mi ca dee mɛ lar ɛ wä ci ji̱ Nuäär, ji̱ Nuäär in thuɔ̱k, ji̱n pure Nuäär. Lakin ɛ wä ji̱n pure Nuäär. Ci tëk in tëk ji̱ rɛy Nuäärä lun wä ci kui̱c. Bä la̱r i̱ walɛ kɛ ci gua̱r. Cɛn i̱ bi cɔl kɛ kui̱ ji̱ keny i̱ ɣöö ji̱n gɛn nyal ji̱ keny nɔ. Ji̱n wä lɔɔkä kɛ ɣöö ciɛ kuɛn ŋi̱ni. Lakin la wa nyuak kɛ ni riɛm i̱ yɔɔk mi la̱tkɛ ji̱n. So min dee la̱r i̱ walɛ. Ji̱n mi bi̱i̱ kä IO, tɛɛr ko̱r kä IO. Kumɛ duŋ ran ɛ Kitgwang. Nɛ ci jiɛn ɛ kä Maganis. Ci Gatduel cɛ duɔth kä Maganis. Ci thiec cäŋ ɛ ran Gatduel jani. Gua̱n ɛ Gatduel thi̱n ŋäc jɛ. No. Rɛw ni min dɔ̱diɛn. Mi ci ku ben kɛ kumɛdu la wee cɛ la Kitgwang ëëdan. Ciɛ ku ben cak ciöt ti kɛ kumɛdu. Ci riabol mi cɔali RRA ki RRS. Bi ben rɔ, bi rɔ ben including kä government ëëdan ëë ci kulɛ jiɛn thi̱n. Mi cɔal IO bä ko̱ tɛr yɛ kɛl ca idee lo̱k. Kɛ riabol diaal ca kɛ cɔl ɣöö bia can rɔɔdan mat kɛ ɣöö joc kɔn Kiir. Mi ti kɛ position mi bi wä go̱r cäŋ i̱ kɔl ki lo̱ŋ kɛ juc. Bi wä ben bi dun bi bä la̱t. Rɛwdɛ ni ɣöö nɛnɛ Nuääri cikɛ ŋɔaŋ. Ko̱tɛ ja̱ŋ rɛydiɛn kä näkɛ kɛ. Ci Nuääri ŋɔaŋ. Ca lar ɛ ɣöö nɛmɛ ɛ kac lɔrä mi thuuk ɛ kɔn, kɔn thuuk. Today mɛ kula thiaŋ kɛ nɛ yɛ kuël a wee run ɛ jɛn kul bi raar kä yɛ. Ci lar ɛ ɣöö nɛnɛ mi lar ɛ yɛ kɔn nɛy ti tɛɛr ko̱r. Riek Machar ci kɔn dee wä ka̱m raar ɛ thiecin kɛ ko̱r. Mëë dan ci Gatduel ɛ jiök in ɣöö nɛnɛ ci bi wä rɛc. Ba i̱ wä gaŋ ma thiaŋ a nyɔr kä ti kɛ dic ca i̱ ben käp rɛyda. Kɛ ɣöö ti kɛ dic. Ɛ jɛn dee näk ɛ nɛy. Thilɛ ni ti kɔ̱kiɛn bi rɔ nyɔk ɛ jiɛɛn. Ti ba Riek Machar ba wä ka̱m raar kɛ ko̱r ti bi wä li̱w again. Ciɛ lat ɛ ciɛk inɔ yɛ lar i̱ ɣän Taydɔr, ɣän Tholomon Taydɔr jɛ riɛl lar thin i̱ kɔ̱kiɛn ti nyɔk rɔ jiɛɛn. Ti wä li̱w kɛ ɣöö wa Riek Machar wa i̱ ka̱m raar thiec. The my question in dee ku lar i̱ mɛ tɛɛr ɛ ko̱r ɛ ca ko̱r tɛɛr ba Riek Machar wä ka̱m raar jiɛl. Wi̱cdu lät ɛ pi̱c. Kä tin lat kɛ Nuääri liŋkɛ. Yɛn ɛ ci ben ti ciarɛ. Thiec jɛ ni ji̱n Taydɔr dukni ni kɛ ni̱n dee ni mëëdan kɛ dee jɛ ŋa̱cä. Dee ri live TV mɛ dee ri jek dee ri request dee jabä rɛc ba ruac jɛ ba liŋ ni ri kɔ̱kiɛn. Ciɛ nɛy tekä lany ti. Min tɛ̈r kɛ ko̱r walɛ kä Nathir rɛy Lɔɔkä kä Pangak kä Bentiu kä Jubɛ. Ama bi ɛ gär kä Jubɛ. Ɛ wi̱c yɛt kä Jubɛ. Kɛn wi̱i̱ diaal ɛ kɔn tin tɛ̈r ɛ ko̱r thi̱n. Ca ko̱r tɛ̈r ba Riek Machar wä ka̱m raar kɛ buɔ̱m kä jiɛl. Tɛ̈r kɛ ko̱r kɛ ɣöö Junubin ci kɛn ɛ tayɛr. Ɛn Junubin gun ŋuäärä kɛn Nuääri ci kɛn ɛ tayɛr. Ko nhɔk kɛn mal ci na bi nyieny. Nakä gaatkiɛn kɛ rɛy nhial. Nhɔk kɛn mal a ɣöö Riek Machar mi cɛ wä rɛy ji̱ lat ni mal a mal latkɛ. Ni gër kɛ däbabäni nakä gaatkiɛn kɛ däbabäni. Cua̱thkɛ tieckiɛn waŋɛ kɛ duëli. Ci Nuääri jɛ lar ɛ kac. Whether bi kɛn ɛ näk Riek Machar ɛ jɔk kɛ näk kɛn. Bakɛ ko̱r tɛr. Ɛ jɛn ɛ yɔ̱a̱t kɛ mac kä Nathir kɛ ɣöö käp kɛn mɛ nath piny. Kä mac kɛn nyin nath kɛ buɔ̱m ala wee ci na loc dɔɔr thilɛ kumɛ. Ɛ jɛn tɛ̈r kɛ ko̱r rɔ lɔw. Ɛn walɛ rɛy Lɔɔkä mi ti̱i̱ thi̱n. Mi ti̱i̱ kɛ Wa̱a̱t kiɛ mi ti̱i̱ kɛ Yuay kiɛ ti̱i̱ kɛ Yiëë Diit kiɛ ti̱i̱ kɛ Pieri kiɛ ti̱i̱ kɛ Nyirol County kä Laŋken. Ɛ jɛn tɛ̈r kɛ ko̱r walɛ kɛ ɣöö Nuääri ɛ kɛn i̱ guɔ̱n ɛ Riɛk Macar kɛ malɛ. Bukɛ gaat ciɛ gaat yɛ pac cuɔt piny kä Nyirol Gɔmɛ kä Laŋkɛp. Ɛn i̱ ti wi̱c. Gaat tëë pay waŋ kä Nathir. Ɛn i̱ ti wi̱c. Wulaŋ. Dɔmɛ. Wec ɛmɛ la cɔal i̱ Luŋ Cuk. Pan Gak. Bentiu. Ɛn i̱ ti wi̱c. Tëë general kɛl mi ciɛ lar i̱ mɛ tɛmɛ ko̱r ɛ tɛn ɛ ko̱r kɛ ɣöö bi nɛ cop ni kä Jubɛ ba Riɛk Macar ba ka̱m raar ɛ kal mi ca yian thi̱n. Tëë ram ciɛ lar i̱. Lar i̱ nyam nyam ni kiɛ lar i̱ Nuääri. Ɛ ɣöö mɛ tɛn ɛ ko̱r ɛ tɛn ɛ ko̱r kɛ ɣöö bi nɛ cop ni kä Jubɛ bakɛ Riɛk Macar wä ka̱m raar. Bakɛ wä käp tetdɛ. Ruac jɛ lat wut inaanɛ, wut i̱ general naan mi jɛ loc mɔ, wut naan lar ni ɣöö kɔn. Ci nɛy ko̱r tɛr i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ Riɛk Macar tɛn nɛy ko̱r la kɔn. But mi wä yɛ Riɛk Macar luny cɛ nɛy luäk kɛ puɔn. Bia lath rɛy ria̱a̱ŋ nhial bɛ wee ni a i̱ ɣöö kɛn diaal bɛ kɛ jäl bɛ lar kap ɛ ko̱r cuɔ̱ŋ ɛ jɛn bi nɛy ko̱r kap cuɔ̱ŋ ɔ. Mi ci Riɛk Macar bä rɛy daap ɛ yɔn puɔn ca ko̱r ca kɛp cuɔ̱ŋ. Ɛn i̱ jɛn i̱ loc i̱ ɛn bä ku loc i̱ la ɛn puɔ̱ny ni rɛy cuɔ̱ŋ. Min dee lar ji̱ Tay Dɔr. Ji̱n a di̱n thia̱a̱c di̱t mi jiɛk. Ciɛ ji̱n thia̱a̱c di̱t mi gɔaa. Rɛy lɔɔkä mi naan ciɛ dee ben nyɔk luc ko̱r bi ko̱r ben nyɔk tuɔ̱k rɛydɛ kä kual juɔ̱ny ni ja̱ŋ thi̱n. Kɛ ja̱ŋ wal mi ca joc kä wa kä yuay kä ca joc kä waat. Ɛn täämɛ ca jɛn a yöt kɛnɛ Bor. Ko̱o̱m Bor kɛn gat diaŋ ɛ jɛn kɛɛl ɔ ɛ lɛn ɛ kɛɛl ɔ. Ɛ thok cieŋ kɛnɛ rɛy cieŋ ja̱a̱ni. Mi ku riet inan mi ku jɛ lar. Kulɛ jiök ni ɛ general ni tɛɛr ko̱r. Cuanɛ ko̱r tɛɛr. Ko̱r te Riɛk Macar kä thiecin pal ni ko̱r. Luɔc ni nyuur ɛ ja̱ŋ luc rɛydan ɛ jɛn ɛ lɛli. I don't know. Cä ni dee ŋäc. So mi dee ku lar ɛ gat guɔ̱r. Tëë cia lat kä Maganis cikɛ thuɔ̱k. Ɛ walɛ mɛ ruac mɛ ci ruac ji̱ tëëk ɛ ki̱th gua̱a̱ŋ mi jäl kɛ ji̱. Ɛ jɛn ciɛ kulɛ ben cak ciöt ɔ. I̱ RRA kiɛ RRS. Ci rɔ ben moc kɛ kumɛ dugolä cɛ lɛ ŋot la kumɛ gat duel. Rɛwdɛ mi dɔ̱ŋ mi dee nyɔk ɛmɛdi. Gat duel ca cɔl. Ci wi̱i̱ yɛt cɔl ɛ wee bi ben. Mi nhɔk ni ko̱r ɛ jɛn ɛ kac ji̱ raar cieŋ ëëdan na ko̱rɛ. Riɛk Macar kä thiecin. Banɛ ben nyieny kɛ wut jäŋä. Ci nɛy macdɛ yɔ̱t tawali ci gat duel wä nam. Bä ben. Ruac inan kuc lɛ lat ko̱o̱mi gat duel ben biɛ ben nyɔk ɛ kuɔ wi̱i̱dɛ tëëk kɛ ki̱t gua̱a̱k mi ba ben nyɔk ɛ lät ni rɛy lɔkä. Lɔw ci kɛn ki̱t gua̱a̱k lo̱k. Ji̱ keny ci kɛn ki̱t gua̱a̱k lo̱k. Mëë lo̱kɛ gakɛ ni ɣöö cuarɛ gat duel cuarɛ naŋ dɔɔr bia ba̱ny piny ciëmɛ yar ɣɔw bar kɔɔr yɛn diaal ku luc gat duel wut dɔk kä rɔɔdɛ cut. Yɛn gat tëë yɛn i̱ dhubat yɛn diaal yar ɣɔw bar. Ci Mabur jiɛɛn, ci Buɔ̱ny Muɔ̱n jiɛɛn, ci jiɛɛn. Yɛn diaal yɛn gat i̱ diaal tëë la dhubat tëë jäl kɛ mäc kä jäl kɛ guɔ̱r. Luni wee cia rɔ bar kɔr gat duel. Politician ni diaal tëë jiök gat duel wee ba i̱ moc kuän. Kä ba i̱ moc kɛ dɛy kɛn mäc. Cikɛ rɔ bar. Today mi ci wä cieŋ ɛ ci loc cieŋ. Kä ci ji̱ cieŋ cikɛ ŋɔ̱a̱ŋ kɛ ɣöö nakä gaatkiɛn. Kä nakä mänkiɛn. Kä nakä pua̱nykiɛn. Mi ci kɛn ɛ lar bi nɛy ko̱r tɛɛr kɛ ja̱ŋ. Kä ciɛ lar bä ja̱l kɛɛl kɛ yɛ kɛ kumɛ dumä mɔ mɛ jäl kɛ ji̱ mɔ. Ci ni dee nyɔk bi raar walɛ ɛ bi lar rɛy lɔɔkä. I̱ kɔn canɛ ko̱r bi tɛɛr. Kɛ ciöt wun yɔa Riɛk Macar i̱ kɛ ɣöö mëëdan i̱ cɛ nɛy näk i̱ kɛ ɣöö wëë rɛc ɛ mi ca wä yiɛn a te ni rɛc ɔ te ni kɔ̱kiɛn wä ro̱diɛn nyɔk lia̱a̱. Nɛy di kɔn kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö thilɛ a ji̱ a rɛydiɛn. Thilɛ ki̱t gua̱a̱ŋ a rɛydiɛn. Kɛ nɛy tɛɛr ko̱r ɛ walɛ. Kɛ ji̱ a i̱ ɣöö kɛ dhubat a i̱ ɣöö kɛ jiɛcni a i̱ ɣöö kɛ muɔthinin a i̱ ɣöö. Ci tiath ɛ dee tok ɛ walɛ. I̱ wi̱i̱ ruac ɛ ɣöö nɛnɛ Riɛk Macar mi cɛ wä rɛy mi ŋa̱c yɛn kɛ ca ko̱r dee mɛ tɛɛr kɛ duŋ Riɛk Macar. Jɛn ɛ näk ɛ nɛy kä mɛ ga̱a̱dith. Ɛ riet ɛmɔ ɛ wäär ɛmɔ ta̱y dɔɔr ji̱n ɛ däk gat duel kɛnɛ Riɛk Macar. Kɛ ji̱n mëëdan ci lar i̱ ci Riɛk Macar yɛ gat duel yɔ̱t kɛ puɔ̱n. Cɛ jiök ɣöö gat duel i̱ can gak ban nyieny. Ɛ jɛn ɛ nyieny kɛ Malual kɛnɛ Yak Dayom kɛ yɛ. Yɛn cia Gatwec Aguur ci yɛn näk kɛ Wulony. Ciɛ lar ɣöö nɛnɛ ci Riɛk Macar lar i̱ Gatwec Duel i̱ ba no̱o̱r rɛy lɔkä kɛ thi̱n duk cɛ wä bin cök. Nɛy tin cɔl ɛ gat duel ɛ walɛ kɛ ji̱ IO. Nɛy tëë lɔl gat duel lɔ woc kä Maganis. Ɛ Riɛk Macar jɛn ɛ wocɛ jɛn ɛ ciöl ɛ wut Jalap ɛ ɣöö wut ɛmɔ ba näk kɛ Wulony. Naŋɛ jɛ bia lar ɛ ɣöö jɛn ɛ tëëkɛ juɔc thukir a naŋ kä Khartoum ba moc kɛ wal. Bɛ kulɛ wä luny jɔk. Ji̱n ŋäc jɛ. Ɛ Riɛk Macar mëë lɔl ɔ naŋ. Today mi luny Gatwec Duel mi luny jɔk walɛ. Cu rɔɔd jiɛc mi dee lar i̱. Kɛ thil mi cia wä lät kä Gatwec Duel rɛy duaar ëë cia wä thi̱n ëë cian pɛl thi̱n i̱ canɛ Riɛk Macar woc. Cia wä bar rɔɔdun. Cia gat duel ya wä ba̱ny piny ɛ la kuën mi ja dok. Mi ba niɛn ɛ cam ruun ɛ gaat cia wä ba̱ny ni ɛ piny ɛ tip kä Maganis. Ɛ ni̱n bi nhial mi wee run thil mi dɔ̱ŋ bɛ ji̱ nhial bi nhial kä ɣöö nɛnɛ ciɛ liŋ i̱ gat duel bɛ ben i̱ ca cɔl ɛ wi̱i̱ yet. Kɛ ɣöö bi yɛn rɔ kul bɛ nyɔk mi rol yɛn rɔ ji̱n yɛn ɛ Boŋ Jak kɛ gɔɔk ki̱i̱r rɛc bia rɔ bɛ nyɔk rol. Kä cia rɔ bar cäŋ ëëdan cia gat duel cia yuɔr thɔŋ ɔ. Bi yɛn ɛ ben jiök i̱ canɛ Kitgua̱a̱ŋ canɛ nyɔk ɛ puɔ̱m. Gat duel la jäl kɛ Kitgua̱a̱ŋ dee la jɛn kɛ ɣöö cɔal kɛ jɛ kä movement dee mi cɔal i̱ Kitgua̱a̱ŋ. Yɛn diaal yɛn i̱ ti cia rɔ bɛ moc kumni. Ji̱n ta̱y dɔɔr ci rɔ moc kɛ kumɛdu. Gɔɔk ci ruac ci rɔ bɛ moc kɛ kumɛdu mi cɔal i̱ rul nath. Boŋ Jak tëë kam nath gua̱a̱mɔ thilɛ kumɛ. Ciɛ raan Kitgua̱a̱ŋ anymore. So mi ni yi kul lueek kɛ jɛ jɛnɛ. Kur in tɛ Nuääri jɛ walɛ. Tɛɛr kɛ jɛ ko̱ ci Nuääri ci ŋua̱a̱ŋ kä ca mal ca däk ɛ Kiir. Kɛnɛ Bol Mel. Kɛ wut mi la cɔal i̱ Kuɔl Manyaŋ Jɔk. Ɛ jɛn in tɛɛr kɛ ko̱r ɛn walɛ. Kän di̱n di̱ni. Mi puɔ̱ɔ̱r kɛn na kɛn ja̱a̱ŋ kɛ ko̱r ba kɔn joc bikɛ duɔth wi̱c. Kä mi puɔ̱ɔ̱r kɔn kɛ ko̱r bikɛ kum thilɛ mi tɛtɛ dan. So min dee lar yiw today. Ruac in ci lat ca ja lat kɛ gat wec. Lɛ ja lat ram mi jal dee jaŋ lat dee tɛt lat. Dee ram kä Jubɛ jɛ lat. Dee Murle lat. Dee Bär lat. Dee lat cay. Dee lat Nubɛ. Dee lat South Blue Nile mi te lat. Dee lat Withawith, dee lat Wuduk. Ciɛ dee lat ji̱n kä nyuuri ɛ ji̱n gat wec, ji̱n gat wec lɔkä. Min tɛɛ lɔwɛ ca tɛɛr i̱ duŋ Riɛk Macar. Ba duŋ Riɛk Macar ku lo̱ nyɔk leth jɔɔdɛ. Tɛɛr kɛ ni ɣöö thilɛ ja̱ŋ mi go̱o̱r kɛ rɛy lɔkä. Ja̱ŋ mi te rɛy lɔkä ca go̱o̱r. Ja̱ŋ mi te rɛy lɔkä ca go̱o̱r. Ciɛ rɛy lɔkä rɔ. Rɛy Bentiu, rɛy Pangak kä Jazira, rɛy Nasir kä Jikäny. Thilɛ ja̱ŋ go̱o̱r. Mi kui̱c kɔn ɛ lat kumɛ kä. Kä bɛ lɔ riap ɛ kumɛ kä mi ŋi̱c kɔn lat kumɛ kä. Kä bikɛ rɔw ri̱t bikɛ luny jɔk bi kɛn wee kuäär a pi̱c cɛ ruec cɛ thɔl. I'm sorry. Cakɛ luny kä kumɛ. Bi ram mi ci kɔm ka̱n mi kɛn Riɛk Macar bikɛ ruec jɛk. Mi kɛn ram mi dɔ̱diɛn bikɛ ruec jɛk. Mi kɛn ram mi dɔ̱diɛn bikɛ lat in la lat kɛ kumɛ luni ɣöö bi kɛn ɛ jɛk. Ɛn ɣöö kumɛ ca yiɛn ni family. Yɛn kɛ kumɛ kɛ hosor kɛ liw. Hosor ɛ wec mi cɔal i̱ Southern Sudan 64 twice. Mi ci wuni Riɛk Macar wi̱i̱ kɔam bɛ nyuɔ̱th kɛ lat dee lat jɛ nɛ. Caari bakɛ lat wec ɛmɛ kɛn wec ɛmɛ kɛ wec ɛmɛ bakɛ rom bakɛ survey ba kur yini lat. Bi wec Bɛ te bööni jäl kɛ rɛy yiëë lur ɛ löny kä päl rɔ luny. Bɛ tekɛ nɛy tin ŋo̱o̱k kɛ kui̱c ɛmɛ. Wä kɛ kä wec ɛmɛ la cɔl i̱ piny cal ɛ bɛ tekɛ nɛy tin wä kui̱c ɛmɛ kä Barkadhal. Ɛ wä ni kä Madiŋ Awil kɛɛliw ɛn ɔmɔ bɛ wä bɛ jal. Ɛ wä ɛ lunyni kä buɔɔdɔr Buny. Ɛ wä ni kä Yɔmni ɛ wä. Bi ram ɛ jal kɛ jal ɛ kɛ thurbilɛ kɛ car i̱ ca survey. Ɛ jɛn i̱ tɛr kɛ ko̱r ɛn walɛ. Mi ciek wä käp ɛ Riɛk Macar ɛ ka̱m ɛ ji̱ kɛ tet kɛ ɣöö ci ben käp ni jɛ rɛy nɛɛniku. Kɛ ɣöö ni ɛ ji̱n ta̱a̱ dɔɔr riet in lat di Riɛk ca käp ni jɛ. Ca käp ni jɛ. Naŋ ɛ East Africa. Ɛ jɛn ɛ naŋ ɛ by force kɛ ɣöö ca jiök mi lo̱k wä kɛ riet yi Kiir lar mi wëë te raar bi na nyieny. Gɔaa ni wa bäk Jubɛ bi dee kɛ kul duɔl. Ca käp ni jɛ ja̱a̱ŋ naŋ ɛ jɛ kɛ tet. Naŋ ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n te tuay ka̱ thi̱n. Te Norway thi̱n. Te America tëë thi̱n. Kɛ Ethiopia in ku la the head. Kɛ IGAD. Kɛn tëë naŋ rɛy Doctor Abiy. Today mi cɛ rɔ wä loc ala wä ya mal wä däk ca wä käp ni puɔ̱nyni ca yiɛn. Ciɛ kueth Riɛk Macar. Ɛ East Africa kɛn bi rɔ kuɛth kärɔtɔ. Ɛ European ɛ jɛn bi rɔ kuɛth ɔ. Ɛ America ɛ jɛn bi rɔ kuɛth ɔ. Why naŋ kɛ raar rɛc kɛ buɔ̱m. Mi ci wä rɛc mi ci ɛ nhɔk ba ŋa̱c ɣöö ji̱n tuɔɔk ko̱r ɔ mi wi̱i̱ wä rɛc ba Kiir ba ku guic. Ciɛ jɛn. Ɛ täämɛ guic Kiir mi ci kɛn ɛ thɔl ɛ ca kem ni Riɛk ca yiɛn. Ciɛ problem dan. Banɛ ko̱r tɛt kɛ ɣöö ci dual kɔn mëë bi na. Guic kɔn i̱ ɣöö mi ci kuäär an wä rɛc ɛ wëë lan i̱ malä guic ni jɛ bɛ rɔ lot kiɛ cɛ rɔ bä lot. Today mi yɛ pel ɛŋu dee kɔn lɛl ɔ. Banɛ ko̱r tɛr kɛ jɔŋa. Min kulɛ lar i̱ ci naar bi wä nyɔk ɛ lia̱a̱k kɛ jɔk Riɛk Macar ɛ jɔŋa dee tɛr ko̱r ɔ ram mi ci rɔɔdɛ jiɛc min ba päl ɛ ŋa. Täämɛ ca Riɛk yiɛnɛ ram mëë jɛ kuany la baydɛ ni wi̱i̱ yɛt luni ɣöö cɛ rɔ jiɛc cɛ lar banɛ ko̱r tɛr ca ko̱r ɔ päl. Ci general diaal cik rɔ jiɛc. Ca wee nam. Wanɛ ko̱r. Ca tɛr ɣöö ca Riɛk Macar yiɛn. My friend. Bä la̱r i̱ gɔaa ca tɛr ɣöö ca Riɛk Macar yiɛn. Tɛr ni ɣöö ci na ŋua̱a̱ŋ kɛ wut jäŋä. Kɛ ɣöö tɛr rɛy na dhil lat kɛ mal näk kɛ na. Tëë rɛy nath kɛ ɣöö lat kɛ mal mac ji̱ nyi nath. Kɛ ɣöö cikɛ käp kɛ yio̱w näk buɔthkɛ. Kä guic kɛ naath te naath kɛ ti camkɛ bi kɛn kɛ ben mac kɛ buɔ̱m. Ba naath ku la jiök ɛ wiakä Kiir, Kiir dee wä thiec inɛnɛ ŋu pen i̱ dee ni yio̱w. Are you kidding me? Ɛŋa dee wä Kiir ɔ? Mɛ pen i̱ dee ni ka̱p bɛ kuany in kɛ lo̱o̱ mac. Ɛŋa dee wä? Wäändä wääna, ɛ jɛn wä ca tok kä Nathir. Ɛ jɛn wä ca tok rɛy Lɔɔk ɛmɔ. Ɛ jɛn wä ca tok kä Pangak. Ɛ jɛn wä ca tok kä Bentiu kä Bärɔw. Kɛ ɣöö thil ram bi wä biɛ wä jiɔn ɛn ɛ ber kɛ kɔn bi nɛy ko̱r tɛr mi ci Riek Machar lony. A riet inan cäŋ cɛ wä lar ɛ general in ruac. Lat dɛ jɛ kɛ ɣöö lar ja̱a̱ŋ ɛmɛ tɛr ɛ ko̱r ɛ ɣöö ca Riek Machar yiɛn. Yes. Wa yiɛn yɛn kuäär. Kä cäŋ ɛ dan no̱ŋ naŋ ni jɛ wa pi̱th lat mi cia pi̱th däk ɛ luɔ̱nyɛ ya bä. Ɛn ɣöö ba Riek jiök i̱ ci nɛy pi̱th däk wëë rɛy nɛɛniku. Te mi ji̱ ja̱a̱ni bi Riek ɛ bɛ lar i̱ kuan i̱ ɛ jɛn i̱ guɔ̱ɔ̱r dɔ̱n ɛmɔ. What about nɛy ti kula nɛy rikä tin kualɛ näk kä tëë rɛc ɔ? Ŋut ɛ kɛn lar ɔ. Ci na biɛt kɛ run a wäl. Wäl kɛɛl yɛn walɛ. 2026. Guic yɛ dee Nuäri ni ŋot nyuur kɛ. Cikɛ dee nyuur. Kä bok ɛ gaatkiɛn kɛ rɛy nhial kɛ ɣöö riey nhial thilɛ nɛy diaal ɛ bok ɛ bok ni Nuäri. Näk ni gaat Nuäärä. Näk ni ɣɔk Nuäärä. Cuäthä ni tic Nuäärä. Lueek ni na kɛ kɛm kɔn naan kɛ Nuääri. Lɛny na kɛ kɛm kɔn naan kɛ Nuääri. No̱o̱ŋ dee bap ni kɛ Nuääri. Thilɛ jäpɛ ni duec mac, thilɛ bäri duec mac, thilɛ ji̱ Equatoria ti duec mac, thilɛ Nubɛ ni ti duec mac, thilɛ Barkadhal duec mac, thilɛ Bor duec mac, duec ni kɔn mac. Guic jiɛ dee pak ci na nyieny. That message wëë kä general dee rɛy Lɔɔkä. Ciɛ Molanɛ Utɔŋ Liee kɛ Maci Wen Kɛ General Thor. Kɛ General Marial Gatluak. Kɛ General kɔ̱kiɛn nɛ mɛ ba lar yɛ. Taydɔr cuarɛ jal lɔŋgɛr kɛ yɛ kɛɛl. Kä Waat kiɛ kä Yuay kiɛ kä Nyirɔl. A mat rɔɔdɛ gua̱a̱th te gat thi̱n kä Padiŋ gat in thiac di̱ni. Bä yɛ la ruac mɛ gɔaa ɛn walɛ kɛ ruac cä liŋ thok Taydɔr cɛ lar ɛ ɣöö thilɛ ko̱r mɔ ba tɛr. I̱ kɛ ɣöö nɛnɛ ba Riɛk Macar ba ka̱m raar kä thiecin. Cɛ nɛy näk mëëdan kä Maganis. Thil ram wä rɔɔdɛ nyɔk ɛ lia̱a̱ kɛ ɣöö ba Riɛk Macar ka̱m raar kä thiecin. Tëë ram ciɛ lar kä yɛ banɛ wä banɛ Riɛk Macar wä käm ni kɛ tëëdan kä jiɛn. Nɔ. Lar ni ɣöö duŋ jäŋä cɛ kua̱th thuɔ̱k cɛ mal wä däk kä cɛ Riɛk lɛ yiɛn na kä näk ɛ nak ɛ ri̱i̱c nhial ɔ kuanɛ wä thi̱n. Kɔn wëë thuk. A ci lɛ näk ni gaat kɛn mɛn. Jɛ lam bɛ jɛ tɛɛr kɔn ko̱r nɔmɔ mi ŋa̱cɛ. Ɛ yɔw wä kɔn Riɛk Macar wä cop biɛ wä cop wä canɛ kɛ tiam ko̱r. Mi ca kɔn wä tiam ko̱r ba kɔn juɔ̱c jɔk. Ka don't think so. So dee lat yɛ gɔaa. Ji̱n kuäär Butɔŋ Liee kɛ ji̱n kuäär Mac Ween kɛ ji̱n General Thor kɛ Marial Gatluak. Guɛc yɛ wut mi cɔal i̱ Solomon Taydɔr today. Today riet i̱ wutdun ɛ kɛ min cɛ lat. Ko Taydɔr cɛ ku thuŋ thiac mɛ cɛ ruac mɛ cɛ lat ɛn täämɛ bɛ rɔ moc kɛ nɛy ti kuɛ influence rɛy wec. Ca ja̱ŋ kɛl ɛ täämɛ mi ci duɔth. Ɛ ja̱ŋ kɛl mi ci duɔth ɛ täämɛ rɛy lɔkä. Ni ɛ täämɛ gulɛ te communication kɛnɛ gar kek Tol Ciɛk kɛ wut yɔl Bol Makuei. Kɛ gar in kɔ̱kiɛn ni ci rɔɔdiɛn bar kɛ Dak Kueth tëë communication kɛ. Guala Bany Wi̱c ɛ jɛn ba gulɛ nöŋ ɛ yio̱w ɔ bɛ na ben kɔk bi dɔ̱diɛn rɔɔdɛ nyɔk. Kä na rɛy wuurä juɔc kɛ ja̱ŋ. Taydɔr guɛcɛ mɛl ni Taydɔrɛ mi dee lat yɛ yɛn jɛ dɔl tɛɛr ko̱r rɛy lɔkä. Yɛn dholi Nyirol kɛ dholi Wɛt kɛ dholi Yuay. Ɛ wee Taydɔr tëë communication kɛ gar kɛ Tol Ciɛk kɛnɛ Bol Makuei. Mi li yɛ ruacɛ liŋ yɛn kuäär. Ruacdä mɛ liŋ yɛ a wä lɔcdun gɔaa. Ko I know Taydɔr very well. Ŋa̱cɛ Taydɔr very well. Min cɛ ruac inan lat. Täämɛ cɛ tharɛ puɔc gua̱a̱th. Bɛ te group kä Lɔw. Mi bɛ nyɔk ɛ tueth ɛ rɛy wec bi problem bɛ rɔ nyɔk again, again, again. Kän täämɛ ci yic na duɔ̱ɔ̱k ɣa̱a̱c kua lip ni ri̱i̱c nhial kä ruaanɛ mi wi̱i̱ ben. Ba gaat jiök i̱ wiaa wanɛ mɛ, wiaa wanɛ mɛ. Ci Taydɔr bi nhɔk bɛ macdɛ yɔt piny mi cɛ ruac inan lat. One day bi yɛn lar ɛ ɣöö nɛnɛ ruac ca lat ɛ rɛɛt col. It's true. I know Taydɔr very well. Ŋa̱cɛ jɛ gɔaa Taydɔr, ŋa̱cɛ jɛ very well. Min cɛ bi raar kɛ ruac inan cɛ lat ɛ CID. Kä Taydɔr mi ji̱n thia̱a̱c di̱t kɛ ɣöö ci liŋ ɛ bä gat duel. Mi luk lia̱a̱n ɛ wän ɛ jɛn i̱ bi näk ɛn ɛmɛ. I'm telling you, bä la̱r i̱ gɔaa. Mi keny raar kɛ rieet kɔn kä ci lar pan ni cɛ rɔɔdɛ mat IO bä ko̱ tɛr ji̱ IO kä ci ruac naan wä nyɔk mi lat jɛ luni wä ci lo̱ŋ wä dɛ ciɛ ji̱ raan IO. Kä Lɔw rɔ kɔn cikɛ leny kɛ di̱i̱l. Kɛ Lɔth. Kɛ Lɔw rɔ ciɛ ji̱. Kä tha̱a̱ŋdiɛn di̱i̱t ni kɛn kɛ ji̱. Kä tha̱a̱ŋdiɛn kɔn wä ni kɛn dee ji̱ kɛ ji̱. Kä tha̱a̱ŋdiɛn kɔn kɛn raŋ naan kɔn kɛn ɛ jek before you. Cin bi jiökni yic cikɛ guɔ̱r kɛ ti kɔn kɛ guɔ̱rku cäŋ cɔl ji̱n kɛ rɔaadu mi lutdi. Ba ji̱ wä thiec kä pal kä military. Ciɛk ba ji̱ wä thiec thi̱n. Kä jiäkä kɛ ni ŋa̱c cɔɔl kɔ. Kɛ ŋäc kɔn gua̱a̱l a guɔ̱r cɔal kɛ thi̱n. Military ciɛk kä paal ba ji̱ wä ciɛk thi̱n na ŋa̱c cɔɔl ɛmɔ kä cɔal ji̱ kɛ ruɔ̱ndi kä wi̱i̱ dee ji̱ kɛ ruɔ̱ndi. Dupaaniku tekɛ guɔ̱r ni̱ndi ba ji̱ wä thiec. Ba tuk ni kɛn lɔ lɛ dan ɛ cɔɔl rɔ kɛ jɛ. Mëë te yɛn kɛɛl yɛn gat wi̱c duel. A walɛ ci ji̱n ben ɛ general. A ŋa̱c cɔɔl mɔ ba wä ciɛk thi̱n ɛ duŋ kumɛ nɔmɔ thilɛ mi naŋ thi̱n. But lar ni jɛ ji̱ ji̱n. Mi dee lar gat ci gua̱a̱r bidio nɔ mɛ ba ciɛɛr kä ji̱ diɛ jek rɛy lɔkä. Gua̱a̱r jur thi̱n ɔ. Yɛn general IO. Kapɛ wi̱du nhial ci ta̱y dɔɔr cɛ rɔ nyɔk. Cikɛ ben raar mëëdan kɛnɛ Maboth Dhɔl kɛɛl mëë ci kööni cikɛ kac kä Wulony mëë wa ca gat wec ca woc. Cu Maboth Dhɔl cuɛ kula ba̱a̱y Wulony. Mäni a puɔ̱nydɛ ɛn ca number 3. Kiɛ buɔ̱ny ŋuɔ̱n käni jɛn dɔ̱ŋ ɛ number 4. So cikɛ ben däk piny. Kɛn Mabor ɛ ca duec. Mëë ba ben duec ɛmɛ cɛ lɛl ɔ kui̱c kɔnɛ ci kɔnɛ bi ŋa̱c. Cɛ duɔth rɛy lɔɔkä ci Mabor cɛ ja̱l kɛ jäl kɛ ci Mabor ma mɛ yɛ cop ni kä Jubä. Cɛ jɛn. So ca dee jiök i̱ cu te rɛy nath kɛ ɣöö gat dhɔaar kä Nuäär kä dec. Ci riet dee jɛ lar kɛ nhiam is a good. Kɛ ɣöö bɛ na luäk kɛ ko̱r cäŋ jäl kɛ kumɛ dɔ̱diɛn nɛy diaal cɔal ni kɛ bia can inyieeny. Thil mi lɛ lat thil ram bi na luäk. Kɛ luäk la luäk na kɛn mi ca. So min jɛ nyɔk a yieth thiny walɛ min cɛ lɛl. A yɛn Nuääri liɛŋɛ jɛ gɔaa. Biɔŋ biɛ thia̱ŋ piny kɛ ɣöö cɛ la̱th kä Facebook. Jɛ ruac cɛ lat nɛmɛ cɛn cäk ni jɛ kä ken ɛ lat ɛlɔ̱ŋ. Cɛ lar ɣöö ɛn min bä lar yɛ. Mi tɛɛr kɛ ko̱r kɛ ɣöö ba Riɛk Macar ba ka̱m raar kä jiɛɛl. Ɛ jɛn ɛ näk ɛ nɛy mëëdan ɛ magani. So walɛ ca ko̱r bi tɛɛr. Ca ko̱r bi tɛɛr kɛ ɣöö thil nɛy ti kɔŋ bi rɔ nyɔk lia̱a̱. I̱ kɛ ɣöö wayɛ ka̱m raar kä ca na näk mëëdan ɛ magani. Ɛn question nan in dee kɔn wulɛ thiec mëëdan ɛ nyiec na kɛ yɛn wä tɔ kiɛ nɛ Riɛk Macar bä tɔ. Kɛ ɣöö kɛn ji̱ Kitgwang kɛn ɛ jiök ɣöö nɛ kɛn ɛ jiök ji̱ a ɣöö kɔn ni banɛ kɛm ni banɛ kɛ da̱k. Ala ma tekɛ mɛ mɛ te kɔn thi̱n kɔn diaal ɛ bia li̱th. Bia rɔ go̱r ma tekɛ mɛ dɔ̱diɛn. Bakɛ duɔth kä maganis bia jiɛɛn bia rɔ moc ma tekɛ mɛ dɔ̱diɛn. Ci Malual ku wee yes, ci Yak da Yom wee yes. Thilɛ Riɛk ci kɔn bi gaak. Ci gaat wä weth, ci gaat rɔ̱diɛn puɔ̱r ma tekɛ diɛn ci wä pua̱t gua̱diɛn ci kɛn wä jek. Kɛ duuniɛn wä kuac ci kɛn wä la̱t cikɛ nyuur thi̱n kɛ ji̱ IO. Cikɛ duɔth kɛn ɛ ti kɛ ji̱ Kitgwang. Mɛ lɛl kɛ lɔ däk piny ɔ ɛ IO. Ci IO. Kä kum mi ci rɔ rɛt ci nɛy rɔ wä tekɛ kɛmdiɛn, ci nɛy rɔ wä kɛmdiɛn däk ɛ te ni̱n ɛ kɛn ɛ nyieny. Kɛ ɣöö Wulony ca moc kɛ yio̱w kä ca moc kɛ thurbil. Cɛ dee nhɔk bɛ lɛ te kɛɛl kɛ riap Wulony ca raan kumɛ. Whether lo̱k jɛ gat duel ci na nyieny kɛ ji̱ IO bi Wulony jiök la dhim bi na nyieny. Ciɛ bee ci Wulony jiök mi ji̱n ci na bi nyieny ci woc. Cä gua̱a̱r Dukan Maboth Dhɔl lɛ jɛn la deputy dɔ̱. In short, ci gat duel nyuur ca nɛɛkɛ dee kɔn i̱ dee kut dee yakä rol yakä yɛn yakä la̱th kä thi̱ji̱n. Ɛ jɛn i̱ kual wä näk gat i̱ kä thi̱ji̱n. So mi ci dho̱l mɛ mi cɛ nyɔk mi loc jɛ thi̱n walɛ. Yɛn gat lɔɔkä tin la kua̱r tin tɛɛr ko̱r. Guɛcɛ mi lɛl ta̱y dɔɔrɛ kä ta̱y dɔɔr guɛcɛ jɛ gɔaa. Guɛcɛ jɛ gɔaa cia bi guic ni jɛ bä ko̱ bidio bi yɛn nɛn. Bia cɔal kä wä peth bia wä thiec. Mi ciɛ jɛn ɛ cɛ go̱r wä bɛ jal kɛ Nuääri kɛɛl. Nyɔŋ ɛ dep dee lath yɛ ŋueerɛ jiök ɛ jɛ a wä kä Padiŋ. Gua̱a̱th gat kɛ tuel cɛ thi̱n ɔ kɛn Bol Makuëë a wä thi̱n. So lun wä nɛnɛ jɛn dee lar yɛn ɛmɔ yɛn i̱ di kɔn te rɛy lɔkä yɛn general tin tɛɛr ko̱r kɛ IO. Kɛ canɛ lo̱ŋ ni jɛn ta̱y dɔɔr, ta̱y dɔɔr. Mëë jiök jɛ cieŋ ëëdan ɣöö ta̱y dɔɔr lɛpdɛ cä rɛ kɛ lɛp guɛk lɛ luaak ŋuan no̱o̱ŋ nɛnɛ. Bɛ ɣöö tëë lɛp bɛr. Ɛn cia wä nɛn tääm cɛ wä pɛr raar kɛ nɛmɛ. Ta̱y dɔɔr cuarɛ ja̱ lɔŋ kɛ rɛydun. Bɛ wa̱a̱t kiɛ rɛy lɔɔkä bɛ nyɔk kɛ nyɔt kɛ nyɔt i̱ di̱i̱t ɛ täämɛ. A lath yiɛ gɔaa. So wut tɔŋ liet derɛ dee ta̱y dɔɔr derɛ ŋäc. Ko̱ 92 mëë tuɔɔk kɛ jɛ nyiey nani. Bi kɔaŋ ben piɛc näk kä bi ben nyal kueth bɛ näk. Ɛŋa tok ɛmɔ ciɛ tok jɛn. Kɛ dhol cien dak ëëdan ɛ jiɛn rɛy lɔɔkä rɛy ja̱a̱ni mëë bä bo̱o̱r. Bëë mëëdan cɛ kɛc raar kɛ ɣöö wa ciɛ mar näk bä ciɛ mar wä la̱l rɛy ta̱y cuŋ gat rɛy ja̱a̱ŋ ɛ bëëni. Mëë cop rɛy lɔɔkä cɛ nyuur. Cɛ warɛgat ɛ gɔ̱a̱r gat wec duel ɛ ɣöö ɣän cä nyuur gua̱a̱mɛ cä bi raar. Ɛn bakɛ ba ben jiökni yɛ ja̱a̱ŋ ka̱m bëëni ka̱p kɛ yɛ ko̱r. Ta̱y dɔɔr puɔ̱nynɛ yɛ lar wä bä wä guilɛ gat ɛmɔ bä wä kudɛ. Cɛ wä mëë cop gat ɛmɔ päl ni ciöt ɛ ruëc kɛ wä cɛ li̱w ŋa̱cɛ jɛ wɛl nun kɛ SPLA. So mëë ta̱y dɔɔr wä kudɛ cɛ wä nyuur ca wä la̱t mëë bä kɛ jɛ ɛ gat ɛmɔ. Luni wä gua̱a̱t tɔt kɛ dee ni kɛ dee jäl yɛ cäŋ ni wä bɛ raan näk cɛ raan näk. Raan ɛ dhol cien dak puɔ̱nydɛ. Raan dhɔaar gat wi̱c dueli. Raan mi cɛ jiɛɛn lɛ ciötdɛ la riaw ɛ wi̱i̱ nath. Jɛn ci ŋu tuɔɔk, luni ɣöö ci ko̱r tuɔɔk. Ɛn cɛ lɔw diaal thuk. Ci na rɔ ma da̱a̱k ɛn ëë tëëkɛ mur, tëëkɛ dec mur lɔɔkä kɛ dec go̱n lɔɔkä. Ɛn jɛn ɛ thuk na. Mëë ŋuɔ̱t kɛ gat kɛ kɛ ca mac ni ŋuɔ̱t ca kɔŋ ben pieny ŋuɔ̱t ci nɛy ti ŋuan ji̱ kɛ li̱w ciɛ gat kä rɔɔdiɛn. Gari Nuɔ̱ri cuanɛ mi jiee gari cuanɛ ja päl lɛ ben rɛydan ɛ ruacɛ ɛ ruacɛ. Ɛ kɔn nak kɛ mi ci kɔn ɛ nɛn. Mi ci kɔn ɛ nɛn bɛ kɔn näk bɛ kɔn ɛ kulɛ wä pa̱a̱ny kamɛ näk ɛ kɔn ɔ mɛni wee ci kɔn ɛ jek. Lakin mi ruac ci mi ruac ta̱y dɔɔr cuan ta̱y dɔɔr cuan ɛ pär rɛydan. Mi let kɔn ɛ la ji̱ IO today cuan ɛ ta̱y dɔɔr cuan ɛ pär rɛydan for good. Wuɔcnɛ ta̱y dɔɔr. Ka̱pnɛ ta̱y dɔɔr. Palnɛ ta̱y dɔɔr jiöknɛ jɛ wer guuri nɛy ti kɔn ɛ nyieeny kɛ nɛy ji̱n wut jäŋ ɛ wer kɔn. Ci bi te rɛyda kɛ diɔk ti. Ka̱pnɛ ta̱y dɔɔr ka̱pnɛ jɛ. Palnɛ ta̱y dɔɔr. A guur gatdi.